Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semua, kembali lagi di Pembuat TV Channel yang selalu setia menemani teman-teman baik dalam keadaan suka maupun duka. Baiklah, di video kali ini saya akan mengajak kalian semua untuk menyaksikan sebuah video tentang penyesalan atau kekecewaan para penggemar timnas Malaysia setelah kalah dari Oman, teman-teman. Nah, bagaimana cerita selengkapnya? Langsung saja kita simak videonya bareng-bareng. Sahabat-sahabat YouTube, kembali lagi di channel kami, channel yang selalu setia menemani kalian dalam keadaan suka maupun duka. Di video kali ini Mimin akan mengulas tentang kehancuran timnas Malaysia dan kejayaan timnas Indonesia sekarang ini. Karena semakin melemahnya timnas Malaysia, membuat para penggemarnya keheranan dan galau. Sehingga di antara mereka banyak yang angkat bicara melalui akun media sosialnya mengenai hal ini. Mereka kecewa dan bertanya-tanya, kenapa timnas Malaysia jadi seperti ini, dan apa yang dilakukan timnas Indonesia, sehingga menjadi timnas yang sangat dipertimbangkan di ASEAN. Untuk lebih jelasnya langsung saja kita simak cuplikan videonya. Itu kalah, main dekat Oman 2-0. Skrip yang sama diulang oleh Malaysia, kalah lagi 2-0. Bermain di stadium yang rumputnya boleh tercabut. Stadium Bukit Jalil. Namun kisah dalam perlawanan kelayakan Piala Asia Piala Dunia kali ini, antara yang menarik minat aku adalah kisah negara jiran kita, Indonesia. Dalam siri perlawanan Indonesia menentang Vietnam dalam Piala Asia sebelum ini, aku menganggap mereka bernasib baik menang ke atas Vietnam. Kita tahu status Vietnam sebagai negara ASEAN yang terkuat sepatutnya mudah untuk menjinakkan sang Garuda. Tak cukup dengan kisah kalah di Piala Asia, bersambung di kelayakan Piala Asia Piala Dunia. Sekali lagi Indonesia megah menang di stadium Gelora Bung Karno mereka 1-0 ke atas Vietnam. Aku waktu tu beranggapan alah, Indonesia main dekat home, advantage lah untuk diorang. Masih lagi aku dengan minda skeptikal bahawa Indonesia ni tak kuat manapun. Perlawanan yang ketiga bermain di home Vietnam, dan perlawanan ini sekaligus mengubah pemikiran aku bahawa kualiti Indonesia sangat jauh nak dibandingkan dengan negara kita. Menang 3-0 ke atas Vietnam di home Vietnam tu bukanlah nasib baik, namun itulah kualiti pasukan yang akan pergi ke the next round untuk World Cup. Namun apa sebenarnya rahsia negara Indonesia ini sehingga kan skuad mereka nampak berbeza daripada sebelum ini? Shin Tae-yong ni aku boleh katakan bijak juga menggunakan pemain naturalisasi. Dan pemain naturalisasi mereka ni bukan pemain yang bermain di dalam Liga Indonesia, tetapi kebanyakan mereka bermain di liga-liga luar. Dan aku percaya tim Harimau Malaya telah pun dijadikan lauk sahur Pak Arab, iaitu negara Oman. Kalau korang tengok game ni pukul 2 pagi game ni, mungkin ada yang menyesal tengok sebab game ni serius tak best. Bosan gila. Kalau Malaysia tak kalah pun aku rasa game tu memang tak best lah. Dari segi attacking, not to our best standard, tapi masih okay. Dari segi defending, parai gila weh. Sebab apa? Malaysia semalam main 5 defender tau. Dan kelima-lima defender ni dari segi bertahan, diorang tak adalah naik atas gila-gila, tapi diorang ada je dekat dalam kotak penalti tu. Tapi senang gila kena tebuk walaupun ada 5 defender, kan? Daniel Ting main right back sebab kena ganti Matt Davis. Aku rasa dia tak boleh main right back lah. Memang agak barai lah. Dia memang kena main belah kiri je. Lepas tu Corbin On pun sama, tak perform. Senang cerita, defender memang teruk lah agak semalam. Kalau korang tengok gol yang pertama Oman tu, 3 player Oman ataupun 2 player Oman dalam kotak penalti, player Malaysia ada sampai 6 orang, kata tak? Tapi still tak boleh nak halang. Still Oman dapat jaringkan gol. And then kita sebenarnya dapat 1 gol, tapi linesman kira sebagai offside. Padahal gol tu
kena dekat kaki defender. Jadi sepatutnya gol tu dikira. Malangnya linesman tu buta. Okey, patutnya kita dapat gol penyamaan lah, satu sama. Tapi in the end kita kalah 2-0. Untuk tim Harimau Malaya, tak apa. Ini bukan pengakhiran. Dekat Bukit Jalil nanti buat yang sehabis baik. Okey, comeback stronger. Sebab kita sekarang memang dekat tempat ketiga, tapi point kita sama. Kita berkongsi mata 6 point dengan Oman dan juga Kyrgyzstan. Jadi jangan ada negara lain yang kata macam-macam lah. Padahal point diorang tak sampai 6 pun. Kita 6 point kita masih ada peluang. So minggu depan kita wajib kalahkan Oman. Alright, teruskan support Harimau Malaya. Kalau korang suka konten yang macam ni, jangan lupa follow we. Pemain-pemain inilah yang menggunakan pengalaman mereka di Liga luar dan diaplikasi di dalam skuad Sang Garuda. Bukanlah aku nak kata aku sanjung sangat skuad Garuda ni, namun pencapaian mereka yang menunjukkan perbezaan ketara antara Malaysia dan Indonesia ni tidak dapat Kesalahan Harimau Malaya terhadap Oman mendapat banyak kecaman dari netizen Malaysia. Dalam pertandingan tersebut, Malaysia kalah 0-2 oleh tuan rumah Oman, di mana mereka menunjukkan prestasi yang lebih baik berbanding Malaysia. Namun dalam satu pertemuan bersama legenda sepak bola tanah air yang lalu, telah mengatakan bahwa gol kedua Oman adalah terjadi dari kesalahan pemain bintang JDT dan pemain muda paling berharga dalam skuad Harimau Malaya, yaitu Arif Aiman. Namun dengan kesalahan Harimau Malaya atas Oman tempo hari, adalah kesalahan semua pihak, dan bukanlah kesalahan seseorang atau individu saja. Lalu Malaysia akan balas dendam atas kekalahannya dari Oman dalam pertandingan berikutnya pada hari Selasa. Screening kita itu agak lambat. 2-3 kali bola tu datang ke belakang. Dan gol pertama pun, satu lagi bola dihantar belakang defender dan player Oman membuat satu larian dan beliau free. Duty defend on you punya space. Itu amat penting. Tapi hari ini tidak nampak. Tekilan masa second goal tu. The moment pada kedudukan sebegini adalah you need to clear the ball sejauh mungkin. Dia kesilapan daripada Arif Aiman kat situ. Startnya Arif Aiman cuba bermain. Last kita layak Piala Asia sebenarnya dibantu oleh anak-anak tempatan. Masa last aku rasa hanya ada Dion, Kobin, Mat Dewi saja yang mix 11. Selainnya Syafiq Ahmad, Azam Aziz, siapa lagi yang ada kan. So aku sangat kecewa dan aku mengharapkan untuk season 24-25 ni bila Akia, Safawi, Syafiq Ahmad dah berpindah ke kelab dan akan dapat minit permainan dan aku harap sendiri diorang akan perform kau-kau untuk diorang dapat collab bulan 6 nanti. Sebab tak salah aku mungkin lepas 5-6 game Liga akan ada next collab international seterusnya. Aku harap diorang perform dekat situ. Kau kena ingat balik apa yang Ki Panggun cakap awal-awal dulu. Dia takut sebenarnya masa awal-awal kejayaan kita sebenarnya 11 game. Dalam 11 game tu kita hanya kalah sekali. Ki Panggun sendiri dia takut kita naik terlampau cepat time tu. Aku rasa daripada 1.5 lebih sampai ke 130 ranking. Dan kita pun sampai FIFA sendiri organize kita. Dan dia sendiri takut, dia kata bila kita naik terlampau cepat dan jatuh pun terlalu cepat. Aku rasa benda ni dah berlaku. Kita kena bijak di bumi yang nyata. Aku tak salahkan Ki Panggun. Aku rasa dia antara orang yang terbaik membawa Malaysia ke tahap ini dan harus diberi peluang lagi sehingga bulan 6 nanti. Sebab ini adalah proses untuk kau memantangkan ataupun untuk kau dapat satu result yang baik sebenarnya. Aku harap pihak FAM pun support Ki Panggun. Apa yang dia nak, aku rasa darah warisan yang digembar-gembur sekarang ni, aku rasa harus diberi peluang, harus diberi chance untuk bermain dekat Liga Malaysia. Dan untuk aku sendiri, fan pun kena dipijak di bumi yang nyata, kena realistik. Aku faham korang sekarang ni tengok Indonesia tengah meningkat naik kan. So aku rasa Indonesia pun mengalami, masa kita tengah naik, Indonesia tengah mengalami satu fasa proses. So kita pun melalui fasa yang sama dan aku masih optimis kita mampu layak ke pusingan 3. Sebab itulah aku rasa kita akan dapat peluang yang lebih besar. 18 tim terbaik Asia, kau akan bertemu dengan Arab Saudi, Korea, Jepun. Itu yang aku nak tengok Malaysia macam mana. Okay, so aku rasa itu saja untuk aku sebenarnya. Korang boleh kongsikan pendapat korang dekat bawah untuk game semalam dan juga apa pendapat korang, apa perubahan yang perlu dibuat untuk next game. Nah, itulah cuplikan videonya. Bagaimana menurut pendapat kalian? Jika kalian ada pendapat lain, silahkan tulis di kolom komentar. Sekian dan terima kasih.
Itulah tadi videonya teman-teman. Bagaimana menurut teman-teman semua tentang video tersebut? Jika teman-teman punya pendapat lain tentang video tersebut, silakan berkomentar ya. Tolong berkomentar lah, biar saya lebih mengetahui tentang perkembangan sepak bola saat ini. Dari saya dicukupkan sampai di sini dulu. Semoga kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.